Kardom, neli men Rajan Senar, neli Rupai West Karbi Anglong pen. Lasi nanglitum jongsi neli lun kelun ning kehang do pulo tangte, please like lapen share lapen comments ne bipo pusi ning thelo. Cheso-olo si chitin kok, rumal si chekoklok achethok, chekok rumal akelok, rumal tok jonset keri bok. Lason ahut ajirpo pen phone nanglerok. Puset bang serak non ko jirpo rekrok. Rekrok an kechotong si amek ik-ik loklok. Ritar chasam si si chihom lok rumal kelok. Aphrang pen si sabi helmet choi ke chesik-et. Helmet chiko pen kevek pon ke cycle ke-et. Korjang angno lelo te achuching doi lamdet. Pakik pakang ke kekang kang ngang kang kang het. Phoset, oh shit, puset. Rekrok abang amahang anta inghor bonhet. Sami ranjik kimi chetong lok langphan langlet. Sami kangnek un-e si apok che-on nangset. Rekrok paserek amat angho pachinghip het. Rekrok lun kelun pon heloi bom si dam bom. Karbi rap star dongji pusi chethan bom dam bom. Kipu ke kedam tong, keyboard pon bojar angbong, ingdoi pon thunang rong, puncture da cycle akong kelong. Langdun phrong, langdun phrong. Rat anta langdun phrong. Lason ahut Sakreston Teron aphan chetong lok. Rekrok Karbi rap star na des doji pu arjudok. Online pensi doji pu Reksten thakdundok. Rekrok katherak abidi jutkok, hem kedam tong sotong pro.